Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dassanena bhātabbo dhammo, dassanena bhātabbo saddhammo, sāramaṇapaccayena paccayo, sacchikaṭṭapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Dassanena bhātabbo dhammo, neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbo saddhammo, sāramaṇapaccayena paccayo, sacchikaṭṭapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, pacchācikaṭṭapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Dassanena bhātabbo dhammo, dassanena bhātabbo sacca, neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbo sacca dhammo, sacchikaṭṭapaccayena paccayo. Bhavaneyya bhātabbo dhammo, bhavaneyya bhātabbo saddhammo, sāramaṇapaccayena paccayo, sacchikaṭṭapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Bhavaneyya bhātabbo dhammo, bhavaneyya bhātabbo saddhammo, sāramaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Bhavaneyya bhātabbo dhammo, neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbo saddhammo, sāramaṇapaccayena paccayo, sacchikaṭṭapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, pacchācikaṭṭapaccayena paccayo. Bhavaneyya bhātabbo dhammo, bhavaneyya bhātabbo sacca, neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbo sacca dhammo, sacchikaṭṭapaccayena paccayo. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbo dhammo, neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbo saddhammo, sāramaṇapaccayena paccayo, sacchikaṭṭapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbo dhammo, dassanena bhātabbo saddhammo, sāramaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbo dhammo, bhavaneyya bhātabbo saddhammo, sāramaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Dassanena bhātabbo ca, neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbo ca dhammā, dassanena bhātabbo saddhammo, sacchikaṭṭaṃ purejātaṃ. Dassanena bhātabbo ca, neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbo ca dhammā, neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbo saddhammo, sacchikaṭṭaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Bhavaneyya bhātabbo ca, neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbo ca dhammā, bhavaneyya bhātabbo saddhammo, sacchikaṭṭaṃ purejātaṃ. Bhavaneyya bhātabbo ca, neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbo ca dhammā, neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbo saddhammo, sacchikaṭṭaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Na hetāya cutassa, na ārāmane cutassa, na divato cutassa, na nondare cutassa, na samanondare cutassa, na saccititassa, na aññamaññitassa, na nissayitassa, na upanissaya cutassa, na pariccheditvitassa, na pacchācite cutassa, na sevane cutassa, na kamme cutassa, na vipāke cutassa, na āhāre cutassa, na indriye cutassa, na jhāne cutassa, na magge cutassa, na saṃyutte tassa, na vippayutte attha, no atthiyā attha, no natthiyā cutassa, no vigate cutassa, no vigate attha. Paccanīyaṃ. Hetapaccayena na ārāmane sattā, na divato sattā, na nondare sattā, na samanondare sattā, na aññamaññetano, na upanissaya sattā, na paricchede sattā, na pacchācite sattā, na sevane sattā, na kamme sattā, na vipāke sattā, na āhāre sattā, na indriye sattā, na jhāne sattā, na magge sattā, na saṃyutte tano, na vippayutte tano, no natthiyā sattā, no vigate sattā. Anulomapaccanīyaṃ. Na hetapaccayena ārāmane attha, divato tassa nondare sattā, samanondare sattā, saccitena vā aññamaññetano, nissayititassa, upanissaye attha, paricchede tano, pacchācite tano, sevane tano, kamme sattā, vipāke ekaṃ, āhāre sattā, indriye sattā, jhāne sattā, magge sattā, saṃyutte tano, vippayutte pañca, atthiyā terasa, natthiyā sattā, vigate sattā, vigate terasa. Paccanīyānulomaṃ dassanena bhātapatakaṃ niṭṭhitaṃ. Dassanena bhātapahītakaṃ dhammo uppādāya, dassanena bhātapahītako dhammo uppajjato hetupaccaye. Dassanena bhātapahītakaṃ ekaṃ khandhaṃ uppādāya, dve khandhe pa, dve khandhe pa. Dassanena bhātapahītakaṃ dhammo uppādāya, neva dassanena na bhavaneyya, bhātapahītako dhammo uppajjato hetupaccaye. Dassanena bhātapahītake khandhe uppādāya cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Dassanena bhātapahītakaṃ dhammo uppādāya, dassanena bhātapahītako ca neva dassanena na bhavaneyya, bhātapahītako ca dhammā uppajjanto hetupaccaye. Dassanena bhātapahītakaṃ ekaṃ khandhaṃ uppādāya, dve khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pa, dve khandhe pa. Bhavaneyya bhātapahītakaṃ dhammaṃ uppādāya, bhavaneyya bhātapahītako dhammo uppajjato hetupaccaye. Bhavaneyya bhātapahītakaṃ ekaṃ khandhaṃ uppādāya, dve khandhe pa, dve khandhe. Bhavaneyya bhātapahītakaṃ dhammaṃ uppādāya, neva dassanena na bhavaneyya, bhātapahītako dhammo uppajjato hetupaccaye. Bhavaneyya bhātapahītake khandhe uppādāya cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Bhavaneyya bhātapahītakaṃ dhammaṃ uppādāya, bhavaneyya bhātapahītako ca neva dassanena na bhavaneyya, bhātapahītako ca dhammā uppajjanto hetupaccaye. Bhavaneyya bhātapahītakaṃ ekaṃ khandhaṃ uppādāya, dve khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pa, dve khandhe pa. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātapahītakaṃ dhammaṃ uppādāya, neva dassanena na bhavaneyya, bhātapahītako dhammo uppajjato hetupaccaye. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātapahītakaṃ ekaṃ khandhaṃ uppādāya, dve khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pa, dve khandhe pa. Dve khandhe uppādāya, dve khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ uppādāya cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Buddho sattha khaṇe neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ kaṃ ekaṃ khandhamuticcati yo khandhe kato tañca rūpaṃ vā dve khandhe vā khandhematicca vatthu vatthumaticca khandhe ekaṃ mahābhūtamaticca vā mahābhūtematicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katottā rūpaṃ uppāde rūpaṃ neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ kaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena bhātupahitaṃ dhammo uppajjeta hetupaccaye vicikicchāsaketaṃ mohamuddecca sampayuttakā khandhe neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ kaṃ dhammaṃ paṭicca bhavaneyya bhātupahitaṃ dhammo uppajjeta hetupaccaye uddhaccasaketaṃ mohamuddecca sampayuttakā khandhe neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ kaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena bhātupahitaṃ kañca neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ kañca dhammā uppajjanto hetupaccaye vicikicchāsaketaṃ mohamuddecca sampayuttakā khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ kaṃ dhammaṃ paṭicca bhavaneyya bhātupahitaṃ kañca neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ kañca dhammā uppajjanto hetupaccaye uddhaccasaketaṃ mohamuddecca sampayuttakā khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dassanena bhātupahitaṃ kañca neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ kañca dhammaṃ paṭicca dassanena bhātupahitaṃ dhammo uppajjeta hetupaccaye vicikicchāsaketaṃ ekaṃ khandhañca mohañca uddecca dvayo khandhe vā dve khandhe ca mohañca uddecca dve khandhe dassanena bhātupahitaṃ kañca neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ kañca dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ dhammo uppajjeta hetupaccaye dassanena bhātupahitaṃ khandhe ca mahābhūte ca uddecca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vicikicchāsakete khandhe ca mohañca uddecca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ dassanena bhātupahitaṃ kañca neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ kañca dhammaṃ paṭicca dassanena bhātupahitaṃ kañca neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ kañca dhammā uppajjanto hetupaccaye vicikicchāsaketaṃ ekaṃ khandhañca mohañca uddecca dvayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā dve khandhe ca mohañca uddecca dve khandhe vā bhavaneyya bhātupahitaṃ kañca neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ kañca dhammaṃ paṭicca bhavaneyya bhātupahitaṃ dhammo uppajjeta hetupaccaye uddhaccasaketaṃ ekaṃ khandhañca mohañca uddecca dvayo khandhe vā dve khandhe ca mohañca uddecca dve khandhe bhavaneyya bhātupahitaṃ kañca neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ kañca dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ dhammo uppajjeta hetupaccaye bhavaneyya bhātupahitaṃ khandhe ca mahābhūte ca uddecca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ uddhaccasakete khandhe ca mohañca uddecca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ bhavaneyya bhātupahitaṃ kañca neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ kañca dhammaṃ paṭicca bhavaneyya bhātupahitaṃ kañca neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ kañca dhammā uppajjanto hetupaccaye uddhaccasaketaṃ ekaṃ khandhañca mohañca uddecca dvayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā dassanena bhātupahitaṃ dhammaṃ uddecca dassanena bhātupahitaṃ dhammo uppajjeta ārammaṇapaccaye Dassanena bhaddabbaṃ hetavakaṃ ekaṃ khandhamati catuyo khandhe paṭhavī khandhevāti catave khandhe. Dassanena bhaddabbaṃ hetavakaṃ dhammamati ca neva dassanena na bhāvaneyya bhaddabbaṃ hetavako dhammo uppajjetvā ārammaṇapaccaye. Vicikicchāsaṅkate khandhevāti ca vicikicchāsaṅkatamoha. Dassanena bhaddabbaṃ hetavakaṃ dhammamati ca dassanena bhaddabbaṃ hetavako ca neva dassanena na bhāvaneyya bhaddabbaṃ hetavako ca dhammā uppajjanto ārammaṇapaccaye. Vicikicchāsaṅkataṃ ekaṃ khandhamati ca tayo khandhe ca moho ca pa dve khandhevāti ca dve khandhe ca moho ca. Bhāvaneyya bhaddabbaṃ hetavakaṃ dhammamati ca bhāvaneyya bhaddabbaṃ hetavako dhammo uppajjetvā ārammaṇapaccaye taṇhā. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaddabbaṃ hetavakaṃ dhammamati ca neva dassanena na bhāvaneyya bhaddabbaṃ hetavako dhammo uppajjetvā ārammaṇapaccaye. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaddabbaṃ hetavakaṃ ekaṃ khandhamati ca tayo khandhe pa dve khandhevāti ca dve khandhe paṭisandhikkhaṇe pa vatthavāti ca khandhe. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaddabbaṃ hetavakaṃ dhammamati ca dassanena bhaddabbaṃ hetavako dhammo uppajjetvā ārammaṇapaccaye. Vicikicchāsaṅkataṃ mohamati ca sampayuttakakhandhe. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaddabbaṃ hetavakaṃ dhammamati ca bhāvaneyya bhaddabbaṃ hetavako dhammo uppajjetvā ārammaṇapaccaye. Uddhaccasaṅkataṃ mohamati ca sampayuttakakhandhe. Dassanena bhaddabbaṃ hetavakañca neva dassanena na bhāvaneyya bhaddabbaṃ hetavakañca dhammamati ca dassanena bhaddabbaṃ hetavako dhammo uppajjetvā ārammaṇapaccaye. Vicikicchāsaṅkataṃ ekaṃ khandhañca mohañca vati ca tayo khandhe pa dve khandhe ca mohañca vati ca dve khandhe. Bhāvaneyya bhaddabbaṃ hetavakañca neva dassanena na bhāvaneyya bhaddabbaṃ hetavakañca dhammaṃ vati ca bhāvaneyya bhaddabbaṃ hetavako dhammo uppajjetvā ārammaṇapaccaye. Uddhaccasaṅkataṃ ekaṃ khandhañca mohañca vati ca tayo khandhe pa dve khandhe ca mohañca vati ca dve khandhe. Dassanena bhaddabbaṃ hetavakaṃ dhammamati ca dassanena bhaddabbaṃ hetavako dhammo uppajjetvā adhigatapaccaye taṇhā. Bhāvaneyya bhaddabbaṃ hetavakaṃ dhammamati ca taṇhā. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaddabbaṃ hetavakaṃ dhammamati ca neva dassanena na bhāvaneyya bhaddabbaṃ hetavako dhammo uppajjetvā adhigatapaccaye. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaddabbaṃ hetavakaṃ ekaṃ khandhamati ca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pa dve khandhe pa ekaṃ mahābhūtamati ca tayo mahābhūtā pa mahābhūtevāti ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ uppāde rūpaṃ. Dassanena bhaddabbaṃ hetavakañca neva dassanena na bhāvaneyya bhaddabbaṃ hetavakañca dhammaṃ vati ca neva dassanena na bhāvaneyya bhaddabbaṃ hetavako dhammo uppajjetvā adhigatapaccaye. Dassanena bhaddabbaṃ hetavake khandhe ca mahābhūte ca vati ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Bhāvaneyya bhaddabbaṃ hetavakañca neva dassanena na bhāvaneyya bhaddabbaṃ hetavakañca dhammaṃ vati ca neva dassanena na bhāvaneyya bhaddabbaṃ hetavako dhammo uppajjetvā adhigatapaccaye. Bhāvaneyya bhaddabbaṃ hetavake khandhe ca mahābhūte ca vati ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Dassanena bhaddabbaṃ hetavakaṃ dhammamati ca dassanena bhaddabbaṃ hetavako dhammo uppajjetvā anantarapaccaye samanantarapaccaye. Dassanena bhaddabbaṃ hetavakaṃ dhammamati ca dassanena bhaddabbaṃ hetavako dhammo uppajjetvā saccetapaccaye. Dassanena pāṭhavī pahītaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayā khandhā paṭhavī khandhe paṭicca dve khandhe. Dassanena pāṭhavī pahītaṃ dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhavaneyya pāṭhavī pahītaṃ dhammo uppajjetvā sacittapaccayā. Dassanena pāṭhavī pahītaṃ khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vicikicchāsahagate khandhe paṭicca mohaṃ cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dassanena pāṭhavī pahītaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena pāṭhavī pahītaṃ ca neva dassanena na bhavaneyya pāṭhavī pahītaṃ ca dhammā uppajjantvā sacittapaccayā. Dassanena pāṭhavī pahītaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayā khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Paṭhavī khandhe paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Vicikicchāsahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayā khandhā mohaṃ ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Bhavaneyya pāṭhavī pahītaṃ dhammaṃ paṭicca bhavaneyya pāṭhavī pahītaṃ dhammo uppajjetvā sacittapaccayā. Bhavaneyya pāṭhavī pahītaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayā khandhā paṭhavī khandhe paṭicca dve khandhe. Bhavaneyya pāṭhavī pahītaṃ dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhavaneyya pāṭhavī pahītaṃ dhammo uppajjetvā sacittapaccayā. Bhavaneyya pāṭhavī pahītaṃ khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Uddhaccasahagate khandhe paṭicca mohaṃ ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Bhavaneyya pāṭhavī pahītaṃ dhammaṃ paṭicca bhavaneyya pāṭhavī pahītaṃ ca neva dassanena na bhavaneyya pāṭhavī pahītaṃ ca dhammā uppajjantvā sacittapaccayā. Bhavaneyya pāṭhavī pahītaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayā khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Paṭhavī khandhe paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayā khandhā mohaṃ ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Neva dassanena na bhavaneyya pāṭhavī pahītaṃ dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhavaneyya pāṭhavī pahītaṃ dhammo uppajjetvā sacittapaccayā. Neva dassanena na bhavaneyya pāṭhavī pahītaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayā khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Paṭhavī khandhe pa. Vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe pa. Khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhe. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca dvayā mahābhūtā pa pahīnaṃ. Āhārasamuṭṭhānaṃ udakasamuṭṭhānaṃ saññāsamuṭṭhānaṃ ekaṃ pa. Neva dassanena na bhavaneyya pāṭhavī pahītaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena pāṭhavī pahītaṃ dhammo uppajjetvā sacittapaccayā. Vicikicchāsahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā. Neva dassanena na bhavaneyya pāṭhavī pahītaṃ dhammaṃ paṭicca bhavaneyya pāṭhavī pahītaṃ dhammo uppajjetvā sacittapaccayā. Dassanena pāṭhavī pahītaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena pāṭhavī pahītaṃ dhammo uppajjetvā aññamaññapaccayā nissayapaccayā upanissayapaccayā paricitāpaccayā sevanāpaccayā kammapaccayā vipākapaccayā āhārapaccayā indriyapaccayā jhānapaccayā maggapaccayā sampayuttapaccayā vippayuttapaccayā atthipaccayā natthipaccayā vigatapaccayā avigatapaccayā hetavā chattārasa ārammaṇe ekādasa, adhipateyya nava anantare ekādasa, Samaṇo ekadasā sace so tadasā. Aññamaññe ekadasā nissaye so tadasā. Upanissaye ekadasā paricchede ekadasā. Cīvane ekadasā kamme so tadasā. Vipāke ekaṃ āhāre so tadasā. Indriye so tadasā, jhāne so tadasā. Magge so tadasā, saṃyutte ekadasā. Vippayutte so tadasā, atthiyā so tadasā. Natthiyā ekadasā, vigate ekadasā, vigate so tadasānulomaṃ. Dassanena bhātupahitaṃ dhammaṃ paṭicca. Neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ dhammo uppajjato na hetupaccaye. Vicikicchāsahagatā khandhā uppādī ca vicikicchāsahagato moho. Bhavaneyya bhātupahitaṃ dhammaṃ paṭicca. Neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ dhammo uppajjato na hetupaccaye. Uddhaccasahagate khandhe uppādī ca uddhaccasahagato moho. Neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ dhammaṃ paṭicca. Neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ dhammo uppajjato na hetupaccaye. Ahetukaṃ neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā dve khandhe. Ahetukapattisaṅkhāne vā khandhe uppādī ca vatthu vatthu uppādī ca khandhe. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca vā bāhirāhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ saññācottānaṃ vā. Dassanena bhātupahitaṃ dhammaṃ paṭicca. Neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ dhammo uppajjato nārammaṇapaccaye. Dassanena bhātupahitake khandhe uppādī ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Bhavaneyya bhātupahitaṃ dhammaṃ paṭicca. Neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye. Bhavaneyya bhātupahitake khandhe uppādī ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ dhammaṃ paṭicca. Neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ dhammo uppajjato nārammaṇapaccaye. Neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitake khandhe uppādī ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitake khandhe uppādī ca katattā rūpaṃ. Khandhe uppādī ca vatthu vā ekaṃ mahābhūtaṃ vā saññācottānaṃ vā. Dassanena bhātupahitañca neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitañca dhammaṃ paṭicca. Neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ dhammo uppajjato nārammaṇapaccaye. Dassanena bhātupahitake khandhe ca mahābhūte ca uppādī ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vicikicchāsahagate khandhe ca mohañca uppādī ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Bhavaneyya bhātupahitañca neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitañca dhammaṃ paṭicca. Neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ dhammo uppajjato nārammaṇapaccaye. Bhavaneyya bhātupahitake khandhe ca mahābhūte ca uppādī ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Uddhaccasahagate khandhe ca mohañca uppādī ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Dassanena bhātupahitaṃ dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhavaneyya bhātupahitaṃ dhammo uppajjato nādhipatipaccaye. Na anantarapaccaye, na samanantarapaccaye, na aññamaññapaccaye, na upanissayapaccaye. Dassanena bhātabbaṃ hitakaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena bhātabbaṃ hitakaṃ dhammo uppajjitvā na pariyejita paccaye. Arūpe dassanena bhātabbaṃ hitakaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭiccappaṃ. Dassanena bhātabbaṃ hitakaṃ dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ hitakaṃ dhammo uppajjitvā na pariyejita paccaye. Arūpe vicikicchāsahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagatamohaṃ. Dassanena bhātabbaṃ hitake khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Dassanena bhātabbaṃ hitakaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena bhātabbaṃ hitakaṃ ca neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ hitakaṃ ca dhammā uppajjanto na pariyejita paccaye. Arūpe vicikicchāsahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe mohaṃ ca paṭhavī khandhe va bhavaneyya bhātabbaṃ hitakaṃ dhammaṃ taṇhaṃ. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ hitakaṃ dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ hitakaṃ dhammo uppajjitvā na pariyejita paccaye. Arūpe neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ hitakaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe paṭhavī khandhe. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ hitake khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭhamasandhikkhaṇe passaññāsattānaṃ va. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ hitakaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena bhātabbaṃ hitakaṃ dhammo uppajjitvā na pariyejita paccaye. Arūpe vicikicchāsahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttake khandhe. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ hitakaṃ dhammaṃ paṭicca bhavaneyya bhātabbaṃ hitakaṃ dhammo uppajjitvā na pariyejita paccaye. Arūpe uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttake khandhe. Dassanena bhātabbaṃ hitakañca neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ hitakañca dhammaṃ paṭicca dassanena bhātabbaṃ hitakaṃ dhammo uppajjitvā na pariyejita paccaye. Arūpe vicikicchāsahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhe va. Dassanena bhātabbaṃ hitakañca neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ hitakañca dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ hitakaṃ dhammo uppajjitvā na pariyejita paccaye. Dassanena bhātabbaṃ hitake khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vicikicchāsahagate khandhe ca mohañca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Bhavaneyya bhātabbaṃ hitakañca neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ hitakañca dhammaṃ paṭicca bhavaneyya bhātabbaṃ hitakaṃ dhammo uppajjitvā na pariyejita paccaye. Dassanena bhātabbaṃ hitakaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena bhātabbaṃ hitakaṃ dhammo uppajjitvā na pacchājita paccaye na āsevanapaccaye. Dassanena bhātabbaṃ hitakaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena bhātabbaṃ hitakaṃ dhammo uppajjitvā na kammapaccaye. Dassanena bhātabbaṃ hitake khandhe paṭicca dassanena bhātabbaṃ hitakā cetanā. Bhavaneyya bhātabbaṃ hitakaṃ dhammaṃ paṭicca bhavaneyya bhātabbaṃ hitakaṃ dhammo uppajjitvā na kammapaccaye. Bhavaneyya bhātabbaṃ hitake khandhe paṭicca bhavaneyya bhātabbaṃ hitakā cetanā. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātā pahītakaṃ dhammaṃ paṭicca. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātā pahītako dhammo uppajjato na kammapaccayena. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātā pahītake khandhe paṭicca. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātā pahītakā cetanā. Pahītaṃ hara samuṭṭhānaṃ uta samuṭṭhānaṃ vā. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātā pahītakaṃ dhammaṃ paṭicca. Dassanena bhātā pahītako dhammo uppajjato na kammapaccayena. Vicikicchāsaṅkato mohapaṭiccasaṃyuttakā cetanā. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātā pahītakaṃ dhammaṃ paṭicca. Bhavaneyya bhātā pahītako dhammo uppajjato na kammapaccayena. Uddhaccasaṅkato mohapaṭiccasaṃyuttakā cetanā. Dassanena bhātā pahītakañca, neva dassanena na bhavaneyya, bhātā pahītakañca dhammaṃ paṭicca. Dassanena bhātā pahītako dhammo uppajjato na kammapaccayena. Vicikicchāsaṅkate khandhe ca mohañca paṭiccasaṃyuttakā cetanā. Bhavaneyya bhātā pahītakañca, neva dassanena na bhavaneyya, bhātā pahītakañca dhammaṃ paṭicca. Bhavaneyya bhātā pahītako dhammo uppajjato na kammapaccayena. Uddhaccasaṅkate khandhe ca mohañca paṭiccasaṃyuttakā cetanā. Dassanena bhātā pahītakaṃ dhammaṃ paṭicca. Dassanena bhātā pahītako dhammo uppajjato na vipākapaccayena. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātā pahītakaṃ dhammaṃ paṭicca. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātā pahītako dhammo uppajjato na āhārapaccayena. Pahītaṃ uta samuṭṭhānaṃ saññāsattānaṃ pana indriyapaccaye pahītaṃ. Āhārasamuṭṭhānaṃ uta samuṭṭhānaṃ saññāsattānaṃ va. Mā bhū te paṭiccarūpa jīvitindriyaṃ. Na chedapaccaye pañca viññāṇaṃ va, na maggapaccaye. Ahetakaṃ neva dassanena na bhavaneyya, bhātā pahītakaṃ ekaṃ khandhaṃ va, saññāsattānaṃ pana saṃyottapaccaye. Dassanena bhātā pahītakaṃ dhammaṃ paṭicca. Dassanena bhātā pahītako dhammo uppajjato na vippayuttapaccaye. Arūpe dassanena bhātā pahītakaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhe va. Dassanena bhātā pahītakaṃ dhammaṃ paṭicca. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātā pahītako dhammo uppajjato na vippayuttapaccaye. Arūpe vicikicchāsaṅkate khandhe paṭicca vicikicchāsaṅkato moho. Dassanena bhātā pahītakaṃ dhammaṃ paṭicca. Dassanena bhātā pahītako ca. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātā pahītako ca dhammā uppajjanto na vippayuttapaccaye. Arūpe vicikicchāsaṅkataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhe moho cāpa dve khandhe va. Bhavaneyya bhātā pahītakaṃ dhammaṃ paṭicca. Bhavaneyya bhātā pahītako dhammo uppajjato na vippayuttapaccaye. Arūpe bhavaneyya tano. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātā pahītakaṃ dhammaṃ paṭicca. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātā pahītako dhammo uppajjato na vippayuttapaccaye. Arūpe neva dassanena na bhavaneyya, bhātā pahītakaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhe va, dve khandhe paṭicca dve khandhe. Pahītaṃ āhārasamuṭṭhānaṃ uta samuṭṭhānaṃ saññāsattānaṃ va. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātā pahītakaṃ dhammaṃ paṭicca. Dassanena bhātā pahītako dhammo uppajjato na vippayuttapaccaye. Arūpe vicikicchāsagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhaṃ neva dassanena na bhāvaneyya bhātapahītakaṃ dhammaṃ paṭicca bhāvaneyya bhātapahītako dhammo uppajjato na vippayuttapaccayo. Arūpe uddhaccasagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhaṃ dassanena bhātapahītakañca neva dassanena na bhāvaneyya bhātapahītakañca dhammaṃ paṭicca dassanena bhātapahītako dhammo uppajjato na vippayuttapaccayo. Arūpe vicikicchāsagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhe paṭhavīkhandhe vā bhāvaneyya bhātapahītakañca neva dassanena na bhāvaneyya bhātapahītakañca dhammaṃ paṭicca bhāvaneyya bhātapahītako dhammo uppajjato na vippayuttapaccayo. Arūpe uddhaccasagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhe paṭhavīkhandhe no natthipaccaye no vigatapaccaye na hetavī yetano nārammaṇe pañca na adhipataye 17 nānantare pañca na samanantare pañca na aññamaññe pañca na upanissaye pañca na paricchede 13 na pacchājjite 17 na sevane 17 na kamme satta na vipāke 17 na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte pañca na vippayutte 11 no natthiye pañca no vigate pañca paccanīyaṃ. Hetupaccaye nārammaṇe pañca na adhipataye 17 nānantare pañca na samanantare pañca na aññamaññe pañca na upanissaye pañca na paricchede 13 na pacchājjite 13 na sevane 17 na kamme satta na vipāke 17 na sampayutte pañca na vippayutte 11 no natthiye pañca no vigate pañcānulomapaccanīyaṃ. Na hetupaccaye ārammaṇe tana anantare tana samanantare tana sacchete tana aññamaññe tana nissaye tana upanissaye tana paricchede tana sevane tana kamme tana vipāke ekaṃ āhāre tana indriye tana jhāne tana magge dve sampayutte tana vippayutte tana atthiye tana natthiye tana vigate tana vigate tana paccanīyānulomaṃ paṭicca vero. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. พระเก้าสาวก ฉันป้อน ฉันป้อน ฉันป้อนละเอา สาธุ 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 พระเก้าสาวก ฉันป้อน ฉันป้อน ฉันป้อนละเอา สาธุ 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 พระเก้าสาวก ฉันป้อน ฉันป้อน ฉันป้อนละเอา สาธุ สาธุ สาธุละเอา